Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Antara hajat saya ialah kononnya nak membaca buku tafsir daripada awal sampai ke akhir. Dan saya tip ni ialah untuk berkongsi dengan tuan-tuan perempuan, mudah-mudahan ia menjadi amal jariah ilmu yang diamalkan. Caranya ialah kita akan membaca, ya, dan tiada sebarang penafsiran daripada saya. Semata-mata kita membaca mengikutkan buku terjemahan singkat tafsir Ibnu Katsir yang diterjemahkan oleh H. Salim Bahrisi dan H. Said Barisi. Okey. Terbitan Victory Agency, Kuala Lumpur, 1980. Yang ni ialah okay, 1988 kalau tak saya. So kita mulakan dengan kata penghantar daripada dari Ibnu Katsir sendiri, ya, supaya kita dapat mengetahui isi hati atau apa-apa yang nak disampaikan oleh beliau. Kata penghantar dari Ibnu Katsir, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wadahu wa ashhadu an la ilaha illa wa anna Muhammadar Rasuluhu sallallahu alaihi wasallam wa sahbihi wa man tabi huda ila yaumi yalqahu. Tuan Guru Al-Hafiz Imaduddin Abul Fida dalam braket Ismail bin Katsir radhiyallahu anhu telah berkata, segala puji bagi Allah yang telah membuka kitabnya dengan kalimat puji. Maka Allah berfirman, Alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji bagi Tuhan yang memelihara alam semesta. Al-Fatihah. Ya. Dan memulai penciptaannya dengan puji dalam firman-Nya, Alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal ardh wa ja'ala zulumati wan nur. Segala puji bagi Allah yang menciptakan langit dan bumi dan menjadikan berbagai kegelapan dan penerangan. Al-An'am. Kemudian sudah menyebut putusan terhadap ahli syurga dan neraka, juga menyebut puji dalam firman-Nya. Surah Al-Zumar ayat 75, dan sesudah itu diputuskan di antara mereka dengan hak, lalu dikatakan segala puji bagi Allah Tuhan yang memelihara sekalian alam. Maka puji itu hanya bagi Allah sejak awal sampai akhir terhadap semua yang telah diciptakan atau yang akan diciptakan. Maka dialah yang terpuji dalam semua itu, kerana itu Allah menjadikan nafas ahli syurga berbunyi tasbih dan tahmid kepada Allah. Sebagaimana firman-Nya dalam surah Yunus ayat 10, seruan mereka dalam syurga, Subhanakallah, Allahumma, Maha suci Engkau Tuhan, sedang sambutan mereka ucapkan salam sejahtera, dan seruan yang akhir dari mereka, Alhamdulillahirabbil alamin. Kemudian segala puji bagi Allah kerana telah mengutus beberapa utusannya untuk menyampaikan berita gembira di samping peringatan yang tajam dan ancaman, supaya tidak ada alasan bagi mereka untuk tidak beriman sesudah tibanya para rasul itu. Dan Allah telah menutup rasul-rasul itu dengan Nabi Muhammad SAW, Nabi yang ummi dari bangsa Arab kelahiran kota Makkah, yang memberi tuntunan ke jalan yang sangat jelas dan gamblang. Diutus kepada semua umat manusia dan jin sejak diutus hingga hari kiamat, sebagaimana firman Allah. Ayat Al-A'raf ayat 158, katakanlah, hai semua manusia, sesungguhnya aku utusan Allah kepada kalian semua. Dan firman Allah surah Al-An'am, untuk memperingatkan kepada kalian dan siapa saja yang sampai kepada
ajaran ini. Aku diutuskan kepada orang yang berkulit putih dan hitam berwarna. Maka Nabi SAW utusan Allah kepada manusia dan jin untuk menyampaikan apa yang diturunkan oleh Allah kepadanya berupa wahyu yang berupa kitab Al-Quran yang tidak dihinggapi kebatilan dari depan atau belakang, dari awal hingga akhirnya, benar-benar diturunkan oleh Tuhan Allah yang Maha Bijaksana lagi terpuji. Tajuk tugas para ulama. Maka tugas kewajipan para ulama harus menggali dan mengungkap arti firman Allah dan mempelajari hikmat yang terkandung di dalamnya, kemudian mengajarkan dan menyebarnya. Sebagaimana firman Allah dalam surah Ali Imran ayat 187, perhatikanlah ketika Allah mengambil janji dari orang-orang yang telah menerima kitab Allah, harus menerangkannya kepada semua orang dan jangan menyembunyikannya. Tiba-tiba mereka membuang janji itu di belakang punggung mereka dan mereka menukarkan janji itu dengan kekayaan dunia yang sedikit. Maka sungguh busuk apa yang mereka terima itu. Ayat ini menyatakan bahawa Allah telah mencela ahli kitab, orang yang mengerti kitab Allah, lalu mengabaikannya kerana semata-mata mengejar kekayaan dan keuntungan dunia. Kerana itu tugas kewajipan kita umat Islam menjauhkan diri dari apa yang telah dicela oleh Allah dan benar-benar menurut apa yang diperintah Allah, iaitu mempelajari kitab Allah yang diturunkan kepada kita, kemudian mengajarkannya serta menghayati sedalam-dalamnya. Sebagaimana firman Allah dalam surah Al-Hadid ayat 16, tidakkah telah tiba masanya bagi orang beriman untuk khusyuk hati jiwa mereka kepada ajaran Allah dan apa yang telah diturunkannya dari hak kebenaran. Dalam ayat ini Allah mengingatkan sebagaimana Allah menghidupkan bumi yang telah mati, demikian pula dapat menghidupkan hati jiwa dengan iman dan melunakkannya sesudah menjadi keras kerana dosa dan maksiat. Dan kepada Allah harapan kami semoga memberi petunjuk hidayatnya kepada kami. Sungguh Dia Maha Pemurah dan Maha Pemberi. Tajuk cara tafsir yang terbaik. Maka jika ditanya bagaimana cara tafsir yang terbaik, jawabnya sebaik-baik dan setepat-tepat cara ialah menafsirkan ayat dengan ayat Quran. Sebab ada kalanya yang disingkat di suatu ayat, diperinci, diperjelas di lain ayat. Tetapi jika tidak mendapatkan pengertian dari ayat itu, maka kembalilah kepada sunnatul Rasulullah SAW. Sebab sunnatul Rasul itulah yang mensyarahkan Al-Quran, menjelaskannya sebagaimana firman Allah. Ayat An-Nahl 64, dan tiadalah kami turunkan kitab kepadamu melainkan supaya kamu jelaskan kepada mereka apa yang mereka selisihkan, juga untuk menjadi petunjuk hidayat dan rahmat bagi kaum yang beriman dan percaya. Kerana itu pula Nabi SAW bersabda, ingatlah sesungguhnya aku telah diturun diberi Al-Quran dan yang serupa dengan Al-Quran, iaitu sunnatul Rasulullah SAW. Hadis riwayat Abu Daud dari Al-Miqdam bin Ma'di Dikarib radhiyallahu anhu. Sebab sunnah Rasulullah SAW itu juga sebagai wahyu yang turun pada Nabi SAW, hanya berbeza letaknya. Sebagaimana firman Allah dan tiadalah Nabi Muhammad itu berkata-kata menurutkan hawa nafsunya. Tidak lain yang ia ajarkan semata-mata wahyu yang diwahyukan Allah kepadanya. An-Najm. Tujuannya supaya anda mencari tafsir Al-Quran dari lain ayat. Jika tidak dapat, maka carilah dari sunnah Rasul. Sebagaimana tuntutan Rasulullah SAW kepada Muaz bin Jabal ketika mengutuskannya ke Yaman. Rasulullah SAW, dengan apakah anda akan menghukum? Muaz dengan kitab Allah. Rasulullah SAW, jika anda tidak dapat mendapatnya, Muaz dengan sunnah Rasulullah SAW. Rasulullah SAW, jika anda tidak mendapatkannya, Muaz, saya akan ijtihad sekuat fikiranku.
Maka Rasulullah SAW menepuk dadinya sambil bersabda, Alhamdulillah, segala puji bagi Allah yang telah memberi taufik kepada utusan Rasulullah kepada apa yang memuaskan Rasulullah. Hadis riwayat Ahli Sunan dan Al-Musnad dengan sanad baik. Yakni jika kita tidak dapat menafsirkan ayat-ayat itu dari ayat Al-Quran, kemudian tidak menemukan keterangannya dalam sunnah Rasulullah, maka kita mendapat pendapat Nabi SAW sebab mereka lebih mengetahui. Sebab mereka mengetahui masa turunnya ayat dan sebabnya dan keadaannya. Selain dari semua itu, mereka orang-orang ikhlas dan ahli taqwa, sehingga mereka mempunyai faham yang sempurna dan pengetahuan yang sihat, terutama ulama dan pemimpin mereka seperti Khulafa ar-Rasyidin yang telah mendapat hidayah. Abdullah bin Mas'ud berkata, demi Allah yang tiada Tuhan selainnya, tiada seayat pun dari kitab Allah, melainkan aku telah mengetahui di mana turunnya atau terhadap siapa turunnya. Kerana itu sekiranya aku mengetahui ada orang yang lebih mengetahui daripadaku mengenai ayat dalam kitab Allah, sedang tempat orang itu dapat dicapai dengan kenderaan, pasti aku akan datang belajar kepadanya. Abdullah bin Mas'ud berkata, bila seorang dari kami, sahabat, jika dia belajar 10 ayat tidak melebihinya, tidak melewatinya, sehingga mengerti benar artinya dan cara melaksanakannya, yakni mengamalkannya. Maksudnya baca 10 ayat, kemudian dia faham dan dia nak mengamalkan. Abu Abdurrahman Uslami berkata, kami diberitahu oleh guru-guru yang mengajar Al-Quran bahawa mereka dahulu belajar Al-Quran dari Nabi SAW 10 ayat. Maka tidak minta tambah kecuali sesudah dipraktikkan cara mengamal dan menyesuaikan diri dengan tuntunan ayat itu. Dan di antara ulama sahabat iaitu Abdullah bin Anas radhiyallahu anhu yang telah didoakan oleh Nabi SAW, ya Allah, pandaikan ia dalam agama dan ajarkan kepadanya ilmu tafsir, takwil Al-Quran. Abdullah bin Mas'ud berkata, sebaik-sebaik penterjemah Al-Quran yakni penafsir ialah Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu. Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu telah mati pada tahun 32 Hijrah, sedang Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu lanjut sesudah Ibnu Mas'ud sekira 36 tahun. Abu Wail berkata, Imam Ali radhiyallahu anhu mengatakan Abdullah bin Abbas sebagai pimpinan haji, maka ia khutbah menafsirkan surah Al-Baqarah atau An-Nur yang andaikan ketika itu didengar oleh orang-orang Rom, Persia dan Dailam, pasti mereka masuk Islam. Kerana itulah maka As-Sudi dalam tafsirnya selalu menyebut keterangan Abdullah bin Mas'ud dan Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Meskipun ada katanya membawakan keterangan ahli kitab yang telah diizinkan oleh Nabi SAW. Sampaikan dari ajaranku walau hanya satu ayat dan ceritakan hal Bani Israel dan tidak berdosa. Dan siapa berdusta atas namaku dengan sengaja hendaklah menempatkan diri dalam neraka. Hadis riwayat Bukhari dari Abdullah bin Amr radhiyallahu anhu. Sebab Abdullah bin Amr ketika perang Al-Yarmouk mendapat 2 gerobak kitab-kitab ahli kitab. Maka dari itulah ia sering membawakan cerita ahli kitab sepanjangnya yang dimengerti dari izin Nabi SAW. Maksudnya terampasan perang tu dia dapat 2 gerobok kitab-kitab ahli kitab. Dan cerita Israeliat itu boleh disebut untuk bukti adanya persaksian sebagai saksi, tetapi tidak boleh dijadikan sebagai pegangan dan hujah. Sedang cerita Israeliat itu terbagi 3. Pertama, yang sesuai kebenarannya dengan apa yang ada pada kita, maka itu benar. Yang kedua, yang jelas dusta kerana menyalahi apa yang ada pada kita. Yang ketiga, yang didiamkan, iaitu tidak ada keterangan kebenaran pada kita dan tidak menyalahi apa yang ada pada kita. Maka terhadap yang demikian, kita tidak percaya dan tidak mendustakannya. Hanya boleh dijadikan cerita hikayat. Dan kebanyakannya tidak penting dalam agama. Seperti nama Ashabul Kahfi dan bilangan mereka. Sedang Allah telah mengajarkan kepada kita cara menghadapi berita-berita yang serupa itu dalam surah Al-Kahfi ayat 22. Yang artinya kurang lebih demikian,
Mereka akan berkata, mereka bertiga sedang keempat adalah anjingnya, dan ada yang berkata mereka 5 orang dan ada yang keenamnya anjingnya. Semua itu sekadar meraba sesuatu yang gaib. Juga ada yang berkata mereka itu 7 orang sedang yang ke-8-nya anjingnya. Katalah kepada mereka, Tuhanku lebih mengetahui bilangan mereka, tidak mengetahui dari mereka kecuali perdebatan yang ringan dan jangan sekali-kali diminta fatwa kepada mereka mengenai hal-hal gaib seperti itu. Yakni yang memang sengaja oleh Allah tidak disebut perincian dan satu persatu. Maksudnya kalau Allah tak perincikan tu tak payah tanya lebih-lebih. Pasal jika dalam tafsir tidak terdapat dalam Al-Quran jika dalam tafsir tidak terdapat dalam Al-Quran atau Sunnatul Rasul, juga tidak mendapat keterangan sahabat, maka para imam yang dahulu langsung kembali kepada pendapat ulama tabi'in seperti Mujahid bin Jabir, yang terkenal tokoh ahli tafsir. Ia berkata, saya telah belajar dari Abdullah bin Abbas dari Fatihah hingga khatam berulang 3 kali. Saya tanyakan kepadanya tiap ayat. Ibnu Abi Malikah berkata, saya telah melihat Mujahid membawa buku catatannya kepada Abdullah bin Abbas untuk menanyakan kepadanya tafsir Al-Quran semuanya, sedang Abdullah bin Abbas selalu menunjukkan kepadanya tulislah ini. Sufyan As-Suri berkata, jika anda mendapat keterangan tafsir dari Mujahid, maka cukuplah dan peganglah. Juga Said bin Jubair, Ikramah Maula Ibnu Abbas, Asa bin Rabah, Al-Hasan Al-Bashari, Mashruk bin Al-Ajda, Said bin Al-Musayyab, Abu Aliyah, Arabi bin Anas, Qatadah, Adadaha bin Muzahim dan lainnya dari ulama tabi'in dan pengikut mereka, maka boleh anda sebut keterangan mereka. Dan mungkin terdapat perbezaan kalimat sehingga dikira oleh orang yang tidak berilmu bertentangan, padahal semuanya sama. Hanya saja ada yang langsung menyebut aslinya dan ada yang menyebut contoh bandingannya atau kaitannya, dan kesemuanya bertujuan sama. Maksudnya mereka bukanlah berbeza, sebab intinya masih tetap sama kalau dia datang daripada para ulama tersebut. Peringatan. Pendapat ulama tabi'in ini sama sekali tidak menjadi hujah dalam masalah furuk, lebih-lebih dalam tafsir, yakni tidak menjadi hujah. Tetapi jika berbeza pendapat, maka mereka sama-sama kuatnya. Yang satu tidak dapat membatalkan yang lain. Adapun menafsirkan dengan dasar pendapat fikiran kerana sudah mengerti bahasa Arab, maka hukumnya haram. Adapun menafsirkan dengan dasar mendapat fikiran kerana sudah mengerti bahasa Arab, maka hukumnya haram. Kerana Nabi SAW, kerana sabda Nabi SAW, Ibnu Abbas bersabda, siapa yang mengertikan Al-Quran hanya dengan pendapatnya atau dengan dasar yang dia tidak mengetahuinya, maka hendaklah ia menempatkan dirinya dalam neraka. Na'udzubillah min dzalik. Hadis riwayat At-Tirmizi, An-Nasa'i dan Ibnu Jarir. Jundub radhiyallahu anhu berkata, Nabi SAW bersabda, siapa yang mengertikan Al-Quran semata-mata dengan pendapatnya, maka ia telah keliru atau bersalah. Hadis riwayat Ibnu Jarir. Di lain riwayat, siapa yang berpendapat mengenai ayat kitab Al-Quran Allah hanya semata-mata berdasarkan akal fikiran lalu bertepatan benar, maka itu pun salah. Hadis Gharib At-Tirmizi, Abu Daud, An-Nasa'i. Dia salah kerana dia memaksa diri untuk menyatakan sesuatu yang dia tidak mengetahui sebenarnya. Maka dia telah melalui jalan yang lazim. Kerana itu pula Allah telah menamakan orang yang menuduh berzina itu pendusta, meskipun menurut perkiraan benar dalam ayat 13 surah An-Nur. Kerana itulah maka kebanyakannya sahabat Nabi SAW takut berdosa jika ia akan menafsirkan sesuatu yang belum mereka ketahui. Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu berkata, langit yang mana akan dapat menaungi aku, atau bumi yang mana yang dapat ku pijak jika mengatakan sesuatu dalam kitab yang belum aku ketahui.
Anas radhiyallahu anhu berkata, ketika Umar radhiyallahu anhu di atas mimbar membaca ayat wa fakihatan wa abba, ia berkata, fakihah sudah kami ketahui, tetapi apakah abba? Kemudian dia berkata kepada dirinya sendiri, ini termasuk paksa diri, hai Umar. Sebenarnya dari ayat telah jelas bahawa itu termasuk tumbuhan yang ditumbuhkan oleh Allah sebagaimana yang lain-lainnya, tetapi untuk mengetahui yang manakah itu, ini yang dinamakan takaluf, paksa, raba-raba. Seorang bertanya kepada Abdullah bin Abbas tentang ayat fi yaumin kana miqdaruhu alfa sanah. Oleh Abdullah bin Abbas ditanya, apakah ayat fi yaumin kana miqdaruhu kamsina alfa sanah? Orang itu berkata, aku bertanya untuk mendapatkan keterangan daripadamu. Jawab Ibnu Abbas, keduanya hari yang disebut oleh Allah dan Allah yang lebih mengetahui. Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu berkata, saya telah mendapati ulama Madinah, mereka benar-benar menganggap besar orang yang berani menafsirkan Al-Quran. Ubaidah Al-Salmani jika ditanya tentang pengertian Al-Quran, dia jawab, sudah tidak ada orang-orang yang mengetahui mengenai apa turunnya ayat Quran itu. Kerana itu hendaknya anda bertakwa pada Allah dan berhati-hati. Masruq berkata, berhati-hatilah kalian dalam tafsir sebab berarti meriwayatkan sesuatu dari Allah. Semua riwayat itu benar sahih dan mereka ulama salaf takut menafsirkan ayat yang tidak mereka ketahui, tapi telah menerangkan ayat-ayat mengenai hukum yang telah mereka ketahui. Mereka hanya menerangkan apa yang mereka ketahui dan diam terhadap apa yang mereka belum mereka ketahui. Itu disiplinnya. Ulama salaf takut menafsirkan ayat yang mereka tak tahu, tapi menerangkan ayat mengenai hukum yang mereka tahu. Kemudian mereka hanya menerangkan apa yang mereka tahu dan diam terhadap apa yang mereka belum ketahui. Demikianlah kewajipan tiap Muslim, diam terhadap apa yang belum diketahuinya dan menerangkan apa yang benar-benar diketahuinya. Sebagaimana firman Allah, harus kamu jelaskan kepada semua manusia dan jangan kamu sembunyikan. Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, Nabi SAW bersabda, siapa yang ditanya sesuatu dalam agama yang ia ketahuinya, kemudian ia menyembunyikannya, maka dia akan dikendalikan mulutnya dengan kendali dari api neraka di hari kiamat. Ibnu Abbas berkata, Al-Quran diturunkan mengandungi 4 macam. Halal dan haram yang tidak akan dimaafkan orang yang tidak mengetahuinya. Yang kedua, bahagian yang dapat ditafsir oleh semua orang yang mengerti bahasa Arab. Yang ketiga, bahagian yang hanya ditafsirkan oleh para ulama. Yang keempat, yang mutasyabih, tiada seorang pun yang mengetahuinya kecuali Allah SWT. Wallahualam, itu adalah kata pengantar daripada penulis sendiri, Ibnu Katsir, dalam buku ini. Wallahualam bissawab.